En esta ocasión vamos a demostrar cómo encender una fogata sin cerillos. En primer lugar, necesitamos un pedernal que puede ser de este tipo. Es un pedernal con el cual nosotros podemos hacer una chispa para iniciar una fogata. También necesitamos un iniciador. Es un sobrecito que trae por dentro una barrita que con él nos puede servir de iniciador. Vamos a ver cómo hacer una fogata. Entonces necesitamos limpiar la zona en donde vamos a hacer nuestra fogata para evitar algún tipo de incendio que no sea controlado. Ya que hemos limpiado la zona de manera perfecta, con nuestra navaja, de la navaja que usamos para excursionismo regularmente, o tu cuchillo si es que lo traes, podemos ver aquí está el iniciador. Eso es como una barrita. Entonces lo que hacemos es hacer un poquito de bracitas, desgajarlo, hacer polvito para que sea más fácil de iniciar el fuego. Ya que tenemos una cantidad considerable, con eso creo que será suficiente. Tenemos ya también nuestras ramas secas, ¿sí?, a la mano. Estas son ramas de pino. Va a ser fácil encenderlas si es que no están verdes. O húmedas, porque aquí ha llovido. Sí, o húmedas, eso es correcto. Pero con este iniciador vamos a hacer solamente una chispa. Y es muy sencillo. Solamente oprimimos esta parte y vamos a hacer una chispa así. ¿Sí? Entonces vamos a iniciar aquí donde tenemos nuestro... Tiene que estar arriba de una piedra, ¿verdad? Sí, en algo más sólido, en una piedra. Y entonces ya tenemos ahí hay fuego. Nuestro fuego. Y empezamos ahora sí a colocar nuestras ramitas para iniciar nuestra fogata. Esta es una manera bastante sencilla de iniciar un fuego sin cerillos. Ya me dio hambre. Ya que tengamos la fogata hecha, ya podemos colocar un poquito más de palos más gruesos y empezar entonces a cocinar nuestros alimentos. Y es que esa es una manera muy sencilla. Repito, necesitamos solamente un objeto de este tipo, un iniciador de fuego y nuestra navaja. Y con nuestro pedernal, al sacar una chispa, podemos iniciar un fuego y hacer nuestra fogata. Muy bien, después seguimos con otro tipo de tips